Къарачай халкъ Кавказ тауланы эм ариу джеринде, Минги тауну къойнунда, Къобан сууну бойнунда мамырлыкъгъа, рахатлыкъгъа бёленип джашагъанды. Буруннгу заманлада хар тукъумну да кесини тийреси болгъанды. Бердилары Къарачайны уясы, ийнагъы, джомагъы Къарт-Джуртдан чыкъгъандыла. Тёгерекни сакълап тургъан Омакъ таула анга шагъатдыла. Аланы тийрелерине Бердиланы тийре дейдиле. Алайда джайлыкълары, къышлыкълары болгъанды. Бюгюнлюкде да тийрелерини къошларыны ызлары, таш хоналары, юй тюплери сакъланадыла. Ол тийреде Бердиладан болуп бир тиширыу къалгъанды. Ол тукъумну тыбырын сакълап, бюгюн да алайда джашайды. Тукъумну келечилери кёп джерледе джашайдыла. Къайда да кеслерини ариу халилери, ишни сюйгенлери бла сый-махтау табадыла. Хурметли джамагъат, арт кёзюуде тукъум джыйылыу адет болуп сингенди миллетибизде. Ол керти иги ишди. Ма бюгюн Черкес шахардан узакъ болмай, Черноморка деген джерде сыйлы, огъурлу, ариу тукъумубуз Бердилары джыйыладыла. Бердиладан керти онглу адамла кёп чыкъгъандыла. Не тюрлю санагъатда да бет джарыкълы ишлеп, миллетибизни атын уллу къралыбызда, аны тышында да иги бла айтдырадыла. Бердилары къаллай бир адам бардыла, аланы къаллай тарихлери бар, бюгюнлюкде былайгъа ким келалгъанды, аны билирге деп келгенбиз да, келигиз, барып кеслерине тюбейик. Тукъум джыйылса, кеслерини тарихлеринден, белгили адамларындан, джууукъдан, тенгден хапарлы болургъа, бир-бирлерин джокъларгъа, къайгъырыргъа юренедиле. Быллай джыйылыуланы барысында да иги адетлени, адепни, намысны сакъларгъа кереклисини, ана тилибизни айнытыргъа тыйыншлысыны юсюнден джаш тёлюге айтханлай турадыла. Бердилары эски тукъумланы бириди. Кеслери билгенден, джети атагъа дери санасала, тамырлары 14-чю, 15-чи ёмюрлеге кетедиле. Алай уллу тукъум болмасала да, ариу, халал, джигер, джигит, адетни, адепни кючлю тутханлары бла ата-бабаларыбызны атларын иги бла айтдырадыла. Бердилары Черкес шахардан узакъ болмай, Черноморка деген солуу базада джыйылгъандыла. Келгенлени саны 400-ге джете эди. Тукъумгъа башчылыкъ уллу иш, джашау сынамы болгъан адам, алимни джашы Исхакъ этеди. Ол тукъумну аллы къалайдан башланнганыны юсюнден хапар айтып, суратда кёргюзтдю. Джети-сегиз атамы таныйма мен. Джыл бла санасам, алайгъа кетеди. Къарт-Джуртда Бердиланы тийре деп, ма, тёрт тийре болгъан Къарт-Джуртда. Биринчи тийре Къарт-Джуртха киргенлейинге Къылыян аягъы. Кърымшаухаллары, Чочулары, Сарылары, Джаттолары, Батчалары, Аджиевы, Къаракётлери, Къараевы, Аппакълары, Бозарыкълы, Эбзелери. Всё, ол бошалды, ол бир тийре болады. Бердиланы тийре, ма былай эм иги джер, Бердиланы тийре да болгъанды. Бердиланы гара да болгъан, Бердиланы туз да болгъан, Бердиланы къол да болгъанды. Ол суудан, ол къолдан суу бла сугъарып тургъанла кукурузный немелени, нартюх бачхаларын. Вот ол бизни тийреде джашагъанла да, ма, Бердилары, Гочиялары, уллу тукъум болду. Эбзелери, Болурлары, Айбазлары, Мукъалары, Къалмыкълары, Джашалары, Къаракётлери, Шунгарлары, Абайханлары, Биджилери. Вот ма аны бла ол тинди. Андан ары Къапхакъ башы деп барады, тийре Къапхакъ башы. Уже тукъум бла бармайды. Къапхакъ башы дейлеми, вот, алайда Ёзденлери, Боташлары, Гаджалары, Чабакъчылары, Орусбийлери, Къарамурзинле, Тулпаров, Халкёчевле, Кърымшаухал, Мурдаров, Чочулары, Гыдылары, Ёртенлери, Чекулары, Алиевы, Шаманлары. Бу Уллу Къарт-Джурт дейле Къапхакъ башына. Андан сора бу Багъатыла зат деген бу Учкуланнга кетеди. Экинчи суудан ётелле да бери. Бу Кюнбет дегенди. Тийре Кюнбет. Ну, Хубийле деп айталла, ну, Хубийле деп ол аталмагъанды. Кюнбет дегенди атына. Абайханлары, Хачирлери, Гандалары, Къаралары, Бытталары, Ёзденлери, Байилери, Жалары, Лепшокълары, ма бу тукъумла бары джашап тургъанла. 1991 джыл джай джыйылгъан эди ма бу Бердиланы тукъум. Ну, быллай кёп да джыйылалмагъан эди Къарт-Джуртда, Къарт-Джуртдан Бердиланы тийреде. Ол Бердиланы туз деген ма былайыды. Былайда неме да барды, былайда гара да чыгъа эди, нарзан. Ол сагъатда энди Бердиладан къуру бир къарт къатын джашай эди. Муну биз ол Азиягъа кёчдюк, Кими Кисловодскийни алды, Нарсананы алды, бери джокъ эди. Ну, анга да сый берген эдик алайда. Ну, иги танг джашларыбыз да бар эди, джандетли болсунла, кетдиле. Ма бусагъатда биз къураб, биз джыя турабыз да миллетибизни. Ну, алайгъа барайыкъ дейле. Ну, эндиги джыл, Аллах айтса, энди алайгъа да бир зат ишлер планыбыз барды. Эсгертмеле салдыкъ биз. Къуру Бердилагъа тюл. Къуру Бердилагъа салсакъ, бизни алайда ангыларыкъ да тюлле. Ма бу тукъумну барын да салабыз да, ма бу картаны. Алтын бла, зат бла этгенча, ма алай этиб, ма бу тукъум бары да, ма мындан башы, ма бу салгъан этейик. Уллу глава бла зат сёлешиннгенди. Иссаны джашы Хасан, тукъум терекни джарашдыргъан адамланы бири, джыйылгъан джамагъатны кеслерини чыгъармалары бла танышдырды. Муну эртдеден бери къарт аталарыбыз да джазыб башлагъан элле. Мен Бердиев Шамил бла Бердиев Алим джазгъан къагъытланы джыйыб, аладан алыб, сора мен барысын да бирге къошуб этиб башладым. Джашлагъа звонить этиб, эл-элге айланыб, барысына телефонларын да алыб, барысына да звонить этиб, джашланы, туудукъланы, аладан туугъанланы барысын да, ма бюгюн джангы туугъан сабийлеге дери джазаргъа керек деб, барысын да джазыб, алай этгенбиз муну. Сабийлерибиз, туудукъларыбыз билсинле. Биз этмесек, ала билмей къалыб кетерик элле. Аны ючюннге билиб барыргъа керекбиз. Къарачай миллетде джети атагъа дери билирге керек деб сёз барды да, аны барысын да билиб турсунла деб этгенбиз муну. Къарт-Джуртда джашагъан адамланы ичинде бюгюнлюкде джылы бла эм уллу Гочияланы Мухаммат хаджиди. Бердиланы хапарларын ол иги билгени себебли, тукъумну келечилери барыб, аны бла кенгешиб, Бердиланы тукъумгъа эсгертме салыргъа келишдиле. Эсли киши Гочияланы Мухаммат хаджи тукъумну хапарын джарашдырыб айтды. Ма алайда, сёз ючюн, былай кёпюрден былай, неме ол, къулагъыбыздан ары келген алайда Алты Бармакъла джашай эди, Гочияланы. Аладан ары келгеннге Бердилары джашай эди. Бердилары Тенгизбий деб бар эди. Бары кетгенлери да Тенгиз кетмеген. Энди кетдиле, менде да. Чау Бердилары бары кетгенлеринде да, ол кетмеген, туугъан. Сизге алайгъа Бердилары дей эдиле. Бердиланы тийре деб. Алайдан ары келгеннге Болурла зат джашай эди. Бердиланы Тенгизбийни джашы, ол да бир джыл ёч алгъаны бла аскерге кетиб баргъан эди. Андан сора уллу къазауатха? Хы, огъай, къазауат болгъан ючюн. Хы, аскерге, хы. Аскерге кетиб баргъан эди, сюсюз болгъан. Андан къайтмай къалды. Сейитбийни джашымы дейсиз? Тенгизбийни джашы. Тенгизбийни, хы. Ёлдю, былай тийре-тийре болуб ёлдю, кеслери хар ким. Тийре болуб ёлдю. Къайсы тукъум да кесини белгили адамлары бла айтылады. Бердиланы да аллай адамлары кёбдю. Ала не тюрлю санагъатда да бет джарыкълы урунадыла. Сёз ючюн, Бердиланы Асланбекни джашы Хаджи-Махмут 1990-чы джыл Дагъыстанда дин семинарияны тауусханды. Кёчгюнчюлюкден къайтыб келгенден сора Ючкекенде имам болуб ишлегенди. Кёб адамны Къуран окъургъа юретгенди, кеси да 117 джыл джашаб ауушханды. Къурманбийни джашы Мусса 1925-чи джыл нёгери бла бирге Старобуховскеде биринчи ликбезни ачханды. Ары эм алгъа 14 сабий джюрюб башлагъанды. Магометни джашы Солтан нёгери Чотчаланы Исмаил бла Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде фашистле бизни джуртха ычхыннган заманда къарачай тукъумлу атланы къутхарыр иннетде тау ауушла бла джылкъыны тау артына Гюрджюге сюргендиле. Ол джигитлиги ючюн аны Будённый кесини къамасы бла саугъалагъанды. Добайны джашы Эсли Эресейни Кърал банкыны Гитче Къарачай районда орналгъан бёлюмюню тамадасы болуб ишлегенди. Волгоград областьда депутат болуб да тургъанды. Шамилни джашы Олег Примор крайда авиаконструктор болуб ишлегенди. Арсеньев шахарны мэри болуб талай заманны тургъанды. Бюгюнлюкде ол шахарда авиацион институтда устаз болуб ишлейди. Шамилни джашы Азнаур «Карт Карачаево-Черкесия» ООНу баш директору. Магометни джашы Айгуф Эресейни сыйлы, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу къурулушчусуду. Пахатны джашы Заурбек тарих илмуланы кандидатыды. Къарачай-Черкес тинтиу институтда этнология бла санат бёлюмге башчылыкъ этеди. Борисбийни джашы Магомет Черкес шахарда ЖБИ заводну тамадасы болуб талай джылны ишлегенди. Магометни джашы Аубекир Къарачай-Черкес Республиканы правительствосуну бюджет бла байламлы департаментини тамадасы болуб тургъанды. Сапаралийни джашы Нюрмухаммат джюн фабриканы тамадасы болгъанды. Тохтарны джашы Джетул Къарачай-Черкес Республиканы ЖКХ-сыны къурулуш министрини орунбасары болуб ишлегенди. Медицина къуллукъчула бла да байды бу тукъум. Мусосну джашы Билал республиканы белгили хирургларыны бири болгъанды. Русланны къызы Динара Москвада Пирогов атлы институтну хирургу, медицина илмуланы кандидаты. Алийни къызы Айшат медицина илмуланы кандидаты, Къарачай-Черкес Республиканы саулукъ сакълау министерствосуну баш къуллукъчусуду. Абрекзаурну къызы Альбина Москвада врач-терапевт болуб ишлейди. Норийни къызы Аминат Ставрополь шахарда акушер-гинекологду. Борисни джашы Магомет тиш докторду, Джамалны джашы Аслан нейрохирургду. Ич ишлени министерствосунда ишлегенле аз тюлдюле. Юстицияны полковниги Билалны джашы Аслан. Нюрчюкню джашы Мурат Къарачай-Черкес Республиканы Росгвардиясыны тамадасыны орунбасары. Росгвардияда бёлюм тамада Леонтийни джашы Исмаил. Исхакъны джашы Рамазан полицияны майору. Эресейни сыйлы адвокаты Борисни къызы Мадина. Бердилары спортда да атларын иги бла айтдыргъандыла. Эресейни эркин тутушдан спортуну устасы, «Югойл-Пласт» ООО-ну баш директору Исмаилни джашы Шамил сангырау тилсизле джашагъан общежитияны сатыб алыб, алагъа саугъагъа бергенди. Эркин тутушдан спортну устасы, Американы Бириккен Штатларыны джиу-джитсадан чемпиону Шамилни джашы Ислам. Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи, дин управленияны председатели, Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъыны тамадасы, Эресейни президентини дин джаны бла байламлылыкъ джюрютюуню хакъындан советини члени Бердиланы Алийни джашы Исмаил хаджини Къарачай-Черкесияда къой эсенг, Шимал Кавказда да танымагъан адам болмаз десек, уллу джангыллыкъ тюлбюз. Эресейни президенти Владимир Владимирович Путин аны таныйды эмда уллу сый-багъа береди. Кёб болмайын кесини Хурмет грамотасы бла саугъалагъаны да ол затха толу шагъатлыкъ этеди. Берди улуну муслиман къралланы дин башчылары барысы да таныйдыла десек, сёзюбюзге керти боллукъбуз. Ол бюгюнлюкде Эресейде белгили дин башчыланы бириди. Уллу адамлыгъы, терен билими, сёзю бла иши бир болгъаны аны джашауда тауча мийик дараджагъа чыгъаргъандыла. Аны бла Бердиланы тукъум къой эсенг, бютеу Къарачай да ёхтемленеди. Тукъум джыйылыугъа Исмаил хаджи келиб, ёлгенлеге дуа этдирди. Быллай джыйылыула миллетге керек болгъанларын, ала тукъумланы адамларын бир-бири бла танышдыргъанларын, аланы бирикдиргенлерин чертиб да сёлешди. Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Алгъаракъда бурун Къарт-Джуртда бир джыйылгъан этген эдик. Андан сора айтыла-айтыла турду, джыйылайыкъ, къылайыкъ деб. Бюгюн болду бу джыйылыу. Ол сагъатда Дружбадан Магомед, Ючкекенден Нюрка, Къумушдан да, алайда да иги джашларыбыз бардыла, Аубекир зат. Ала джыйылыб, алай этиб айланнган эдиле. Эм сагъатда аладан да киши джокъду. Ма бу кетгенлеге барысына да дуа этейик да, сора аны бла алай башларбыз. Фатиха дегени бу алгъышды, алхамны окъуйла. Аллахха махтау салыб, дуа, тилек этиледи. Аны эте турсакъ, андан файдасы болмаса, чыртдан да зараны боллукъ тюйюлдю. Ма бу джыйылгъаныбыз да былайда Исхакъгъа разылыгъымы билдиреме. Кёб айланыб, чабышыб, алай этиб этгенле. Аллах кюч-къарыу берсин. Эте турургъа керекди муну. Бир-бирле неме этелле, ала джыйылдыла, биз а нек джыйылмайбыз деб. Кишиге эришиб этилинмейди бу. Былай таныйыкъ, неме этейик деб. Бек кёб адам барды, орамда кёрсем, танымайын ётюб кетерикме. Ма ол болмаз ючюн, аны ючюн этиледи да бу. Аллаху Тагъала кеси кюч-къарыу берсин барыбызгъа да. Аллаху Тагъала кеси болушсун. Аллахны аманатында болайыкъ барыбыз да. Пахатны джашы Заурбек Ленинград шахарда баш билим алгъанды. Илмуда уллу джетишимлеге джетгенди. Кесини сюйген тукъумуну тарихин иги биледи, аны юсюнден китаб хазырлай турады. Бюгюн бек уллу къууанч кюндю. 32 джылны мындан алгъа джыйылгъан эдик, 91-чи джыл. Къарт-Джуртда, андан бери тукъум сходха джыйылалмай, инджилиб тура эди да. Энди бюгюн, Аллах айтса, Аллахны игилигинден, бу ариу кюнде джыйылгъанбыз, къууанч этебиз. къууанабыз, бир-бирибизни ийнакълайбыз, тансыкълайбыз, танышабыз. Жаш адамла да къошулгъан, къызла, туудукъла, бек уллу къууанч кюндю бюгюн. Айтыугъа керек, эки къарнаш келгенле, Али бла Берди. Бердини дин окъууу болгъанды да, Къарачайгъа дин, ислам дин келген сагъатда, «Муну бизге Аллах берди», — деп, ма ол Берди сёз тукъум болуп кетген. Эки къарнаш, Алилары бла Бердилары. Ол сагъатдан бери да ма бу дин жанына тукъумну окъургъа, билирге, Аллахны жолуна тюшерге, терен илмуну, тарихни, динни билирге тукъумда бир нюзюр барды, ол белгили турады. Сёз ючюн, муфтийни да кесигиз билесиз. Наука бла кюрешгенде кёп, гуманитарный жаны да, мен, сёз ючюн, гуманитарный, технический жаны да, барысына да бек эс бёлюп, жашларыбыз, къызларыбыз бек уллу тукъум болмагъанлыкъгъа бек кюрешелле, сау болсунла. Мындан ары да планларыбыз уллуду. Мен да, как историк, къолумдан келгенни этип, тукъумгъа атап китап чыгъарыргъа мурат этебиз. Культурада, адетде, намысда, динде, не айтайым, не жанына да тукъумну къыйыны кирген затланы ол китапда ачыкълап, басмалап, хар ким да окъурча, билирча муратыбыз бар. Жыйылыугъа адамларын таныргъа, кёрюрге учунуп келген тиширыуланы къууанчлары бетлеринде жазылып эди. Ала да тукъум жыйылыуну юсюнден кеслерини оюмларын айтдыла. Бек къууанып, бек тирилип келгенбиз. Ма бу къууанчны этген жашларыбызгъа, къызларыбызгъа, жаш адамларыбызгъа, барысына да Аллах этген иги муратларын берсин. Ма быллай къууанчлагъа жыйылып, бир-бирин тутхан, бир-бирин кёрген, бир-бирин эркелетген болсун эм къыйын кюнлери. Бердилары, алай уллу тукъум да тюлбюз, алай болса да, бек иги тукъумдула, бир-бирин кёрген, бир-бирин сюйген, аманлыкълары кишиге болмагъан, болушургъа излеген. Хаманда ёмюрлери да узакъ болсун жашларыбызны, я Аллах, чырмаусуз айлансынла, къызла да, жашла да, келинлерибиз да, кюеулерибиз да, барыбыз да. Къууанчладан Аллах айырмасын. Къыралыбызгъа да Аллах тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин. Хар къыралладан баш болургъа Аллах буюрсун. Бу къазауат къыйынлыкъны да, Аллах, сен бир тохтат. Къырдырмасын ашхы Аллах бу жаш тёлюбюзню. Таралтмасын атала бла аналаны балаларына. Я Аллах, намаз этсем да тилейме, я Аллах. Сен къабыл эт. Барынга да Аллах жашау берсин. Этген иги муратларыгъызны Аллах берсин барынга да. Къууанч бла чырмаусуз айланыгъыз. Ма бу затны этип, былай этип, миллетни бир жерге жыйгъан жашларыбыз, къызларыбыз кёп жашасынла. Ма бу жыйылыуну этип башлап айланнган сабийге, я Аллах, Аллахдан тилейме, юйдегисинден къууансын. Ол Бердилени Русланны къызы Руссанады. Жашагъаны Москвадады. Эки сабийчиги барды да, я Аллах, аладан къууандырып, миллетини атын айтдырырча бир сабийле болсунла ала. Амин. Ма бу миллетни бир-бирине тартырыгъыз деп айланнган. Саулукъ табып, ма мындан ары жашауунда эм игилик не бар эсе жерни башында, ол игиликлеге тюбесин, я Аллах. Аллах къыралыбызгъа тынчлыкъ берсин. Къууаннганыма не сёз бар, адамларым ичинде, тукъумум ичинде, тукъумум тукъум болсун. Ёмюрю узакъ болсун. Жашларыбыз жашаулу жашла болсунла. Белгилисича, тукъум жыйылыуланы баш магъаналары бир-бирлерин эсгериудю, бир-бирине болушлукъ этиудю. Бердилары да ол иннет бла республиканы жер-жеринде бёлюм тамадала сайлагъандыла. Къарт-Журтдан Къумушха дери бёлюмге башчылыкъ Къарачыкъны жашы Борис этеди. Аллахны игилиги бла ма бюгюн жыйылгъанбыз бу тукъум жыйылыугъа. Аллах рахмат этсин. Барыбыз да бир атадан туугъанбыз. Аны себепли жыйылып, бир-бирибизге ангылатайыкъ деп, аны ючюн жыйылгъанбыз. Бир поколение, эки поколение, бир талай адам къошулгъанды. Ёлгенлерибизге Аллах жаннетли берсин. Сауларыбызгъа да Аллаху Тагъала мамырлыкъ берсин, жашау берсин. Къууанч бла жашаргъа Аллах насып этсин. Аллах кёп жашау берсин барынга да. Мен Бердиланы Къарт-Журтда, Къумуш элде тамадаларыма. Бу бизни тамадабыз да барды. Тамадабызгъа барыбыз да бойсунабыз. Аллаху Тагъала Сизге барыгъызгъа да Аллах къууанч берсин, насып берсин. Бюгюн кюнюбюзню Аллах ёмюрлюк къайтарып турур насыпны Аллах берсин. Къралны байрагъы къралны белгисиди, тукъумну байрагъы тукъумну белгисиди. Бердилары да кеслерини къууанч джыйылыуларына байракълары эмда тукъум тамгъалары бла келген эдиле. Джыйылыуда кёп адам сёлешди. Ала барысы да бу байрамны къурагъанлагъа ыразылыкъларын билдирдиле, къууанып келгенлерин, бек джаратханларын да чертдиле. Ма бу кюнлеге джетдирип, бизни барыбызны да былай джыйгъан джашларыбыз, къызларыбыз бардыла да, алагъа бек уллу ыразыбыз. 91-чи джылдан бери бу затны болмагъан эди бизникиледе. Ёлюм да кёп болгъан эди, былай болуп турулуп тургъан эди. Сау болсунла, сау тукъумну ма былай джыйылып, ма былай къууандырып, къартны, джашны да бир-бирине, бир-бирибизни танымагъан да тёлю кёпдю. Аланы барын да бир-бирлерине танытдыргъан джашларыбызгъа да, Русаночкагъа да сау болсун, бары да биргелей. Не айтайым, быллай къууанчларыбыз кёп болсунла. Бизни кёрюр къыйынлыгъыбыз, къарачай миллетни ма быллай къууанчлада тюбеширча Аллах алай этсин. Аллах къралыбызгъа тынчлыкъ берсин. Къазауат деп айтырым да келмейди. Но быллай затладан Аллах бизни сакъласын барыбызны да. Ма былайда кёп къартларыбыз бардыла да. Сау-эсен джашап барыгъыз да. Юйлеригиз бла, юйдегилеригиз бла, туудукъларыгъыз бла алай джашаргъа Аллах алай буюрсун. Ма бу ишни башланнганлы кёп алгъышла айтылып тебирегенле да, Аллах айтылгъан алгъышланы къабыл этсин. Ма бизни тукъум мындан ары юреп баргъан болмаса, аз болгъандан Аллах сакъласын. Туугъан-туудукъла бары да бюгюннге дери келген адет-намысыбызны тутуп джашаргъа Аллах буюрсун. Аллах кёп игиликле, кёп къууанчла буюрсун. Бердилары кёп болсунла, ызлары къалын болсун. Аллах бла сакълансынла миллетибиз барысы да. Украинада аскер къуллукъгъа къошулгъан Кямалны джашы Мухаммат Ата джуртну сакълауда уллу джигитлик танытханы ючюн Жуковну ордени эмда ёткюрлюк ючюн медаль бла саугъаланнганды. Анга энчи аскер сауут да берилгенди. Тукъум джыйылгъаннга, алхамдулиллах, барыбыз да джыйылдыкъ. Мен да отпуска заманда, машалла, бек къууандым. Аллах айтса, хаман да джыйыла турайыкъ былай. Мухаммат, мен эшитгенден, сен бек кёп солдатны къутхаргъанса ёлюмден. Энди бюгюнлюкде аллай затны айтыргъа да болмайды деп да алай да айталла. Энди къалай болгъанын айтмайбыз ансы, джигитликге теджелгенсе, бек сау бол. Аллах разы болсун. Миллетибизни атын айтдыргъанынг ючюн. Тюзючю, алай айтыргъа да керек болмаз. Дагъыда айтайым, къыйынды, къыйынды. Дагъыда юренеди адам, адам любой затха юренип барады. Къайдам, къутхаргъаным да болгъанды, саугъала да бергендиле. Госнаградам да бар, Министерство обороныдан да бар. Медаль Жукова и «За воинскую доблесть» второй степени. Жуковну медалин не ючюн бергенле? Жуковну медалин алайда бизге чапханларында кесибизникилени да къутхарып, барын да джумуш этгенибиз ючюн. Энтда ызына кетериксе, э? Энтда ма сентябрны аллында ызына барама. Аллах айтса, иншалла, джукъ болмай ызына къайтып, бу джумуш да бошалып, юйюме къайтама, иншалла. Иншаллах, Аллах этген муратларынгы берсин, юйге сау-эсен къайтарсын сени да, болгъан, анда болгъан джашларыбызны да. Тукъумда джыллары келгенле, школда эмда баш окъуу заведениялада иги окъугъанлагъа, джыйылыуну этерге болушханлагъа тукъумну тамадасы Алийни джашы Исхакъ кёп джылы сёз да айтып, саугъала да берди. Сау кюнню узагъына джыйылгъан джамагъатны фахмулу артистле Чомаланы Расул бла Багъатырланы Алика джырлары бла къууандырып турдула. Санга тенглик эталдыммы, керти дагъын болалдыммы, деп сорама мен да кеси кесиме. Ол нюзюр бла джашагъанма, кюнлерими ашыргъанма, джеталдыммы, джаным, сени кёрюп. Былайда баргъан той-оюн узакъгъа эшитиле эди. Адетдеча, къарачай тепсиле былайда да кёз алда эдиле. Аланы юсюнде болмагъан зат джокъ эди. Тууар къурманлыкъ, тишлик, сохта, джёрме, хычын, палау, айран. Байрамда белгили джырчы Чомаланы Расул джырлагъаны бла да къалмай, кюеулюк этиб, тишликле да бишире эди. Бердилери тюз джырлагъанча болмай, бюгюн къонакъгъа чакъыргъан элле. Ма алай къонакъгъа келгеним бла тишликге да къарай, болушхан да эте. Хоу, тюз къонакъча болмай, алай эте турама. Бюгюн Бердилери 1000-ге джууукъ бардыла деб, алай айтды. Тамадалагъа, бир талай тамадагъа тюбегенимде, эндиги джыйылыуларына, Аллах айтса, къат-къат кёб болуб, андан да кёб болуб, къууанч къурманлыкъла этиб, къууанчлагъа, ма былай тукъум джыйылыулагъа джыйылыр кюнлери кёб болсун. Амин, Аллах разы. Алай болса да, тишлик биширгенден эсе, сеннге джыр иги джарашады. Аллах разы болсун. Хо. Саугъа эт. Саугъа джыр этейик бусагъатлай. Хо. Санамазма кюнлени санын. Джюрегими джюрегингден айырмазма, джаным биланы. Джюрегими джюрегингден айырмазма, джаным биланы. Тукъум джыйылыу ол керти иги джумушду. Миллетни арасында айрылыкъны туудурмайды. Ма бюгюн Бердиле да ол нюзюр бла. Керти да шохлукъну миллетде да кючлю этейик, бир-бирибизни да таныйыкъ деб джыйылгъан элле да. Джаш тёлю бир-бирин кёрдюле, таныдыла. Къазанла къайнайдыла. Сау кюнню узагъына той-оюн барады. Не айтыргъа боллукъду? Багъалы Бердилери, Аллах саулукъ, эсенлик берсин. Ма кесигизни юзюгюгюз ёмюрде да юзюлмесин. Къралыбызгъа, миллетибизге уа тынчлыкъ, рахатлыкъ теджейбиз. Ариу, халал, кирсиз, джигер, джигит къарачай миллетим къачан да онглу болуб, къазауатсыз, къаугъасыз минг-минг джылланы Минги тауну тюбюнде джашасын, джашнасын. Биз айтырча, кёргюзтюрча, ма быллай тукъум джыйылыула да кёбден кёб болсунла. Алан халкъны аслан кёллю баласы, тау намысны оюлмазлыкъ къаласы. Хар не тюрлю хазнадан да джеринг бай. Эй, акъыл сёзлю, дугъум кёзлю Къарачай. Тау башлада эримеучю къарынгы, субай-саллы джашил наратларынгы. Тоялмайма кёзлерим бла ийнакълай. Эй, акъ башлыкълы джашил чепкен Къарачай. Алма терек чакъгъан кюнде эшикде, джукълаб тургъан балачыкъны бешикде. Топууумдан тогъугъанча мен алай, эй, солуучанма тау хауангы, Къарачай. болсун, ёмюр антынг.